يلا نمشي على ال main scenario. اعطيتيه. وين ايش؟ Could you stand a والله ما- little taller, just a tad? وين حق Like this. Yes. The chin a tiny bit lower. Gaze a little more to the right. There! Now, hold the pose. هذا ينزل ال تل. انا الشاشة عندي ما هي كاملة، كيف اكملها؟ في اشياء كده طالعة برا الشاشة. ايوه. تقول ايه؟ ما صار شيء. ايش في مهمة عندك هنا؟ اعطي التوسام تحت. شوف البلاك سبريت عندك. سوي لها تحديد وخلينا نسويها. سلمت الهلمت؟ طيب يلا خلينا نروح نلعب من سيناريو. ايوه انا متعديك ب mission اتوقع. اوه غدير سريعة. ما خلص ال stamina. Just a few more minutes. You have such an incredibly أنا يقول لك singular أذبح face. 50 صح؟ That's a compliment, my lord, out of my mouth. Your particularity gives you character. Whoa, You're what the still boss? here? ساعد We've ساعد. nearly finished. Have you any more need of me, Master? You haven't forgotten that we're setting sail today, have you? Of course not. Your cousin is nowhere to be found. I've ما عندنا searched the نضربه، palace صح؟ from cellars to attics. Your uncle is beside himself. He was of a mind to paint the town last night. Don't worry, I shall track him down. Make care to your own preparations without wrinkling another frown. We'll meet you العدد on the ينقص boat. عندك قاعد؟ It's about time your cousin took account of the responsibilities awaiting him. He should go and inform the ambassadors of Telemi and the Bridge Alliance of his departure. Have no fear, Master. I will go and see them in his name. والله فاز قوي. I beg your pardon, but urgent matters call me away. Might we finish all this later? Impossible, my قليل lord. كده. You are leaving with the tide, if what I've been told is correct. I am sorry, sir. Truly, I must be going. My lord, please, I beg you. Her Highness has personally requested I finish. Thank you, cousin, for getting me out of that. ها كم عندك دحين صاروا؟ Hey! Green blood! Kurt. And so the day has finally come. My royal fledglings are leaving the nest. Accompanied by their most loyal and tenacious master of arms. As loyal as your gold. Oh, enough with the cold mercenary. I know you like us. Still hiding your men in the unsuspecting shadows of the greats of this world, I see. Hey, our blades are the only thing keeping you dainties alive. Kurt, I'm not in need of your protection. I'm no longer a خلاص خلصنا child, you ما know. في ولا؟ Is that so? Well, let's see. Fight with honor! اللي ما عند العفريت. ماشي، ده اللي عندك. Yep، معاك انا، خلاص، يلا معاك انا سوا. انا هو قريب مرة. اوه، يبغى نذبح boss، ال boss اللي قبل شوي هذاك ذبح. يلا نذبح سوا. عندنا 10 دقائق double damage. You defend yourself well, I Greenblood. كلنا. One might think you had a proper master of arms. The best. You already training for your new post of legate? Don't tire yourself. Flattery'll get you nowhere. But for the fight, you have remembered your basics. Your performance just got you out of a final lesson. Unless you want to go through the paces again before we depart. I would be up for that. A little last minute training couldn't hurt. In that case, Otto here is going to be your training partner. Go! Fight with honor! صدق ضرباتي ما تنحسب عليه، ضرباتي ما تنحسب عليه الظاهر. يلعن امك يا شيخ. انت تطلع لك ارقام لما تضربيه؟ ها؟ بعدين مع الضرب. انا يجيني back attack، back critical، back attack. والله ضربناها ضربة غريبة. اوه، يمدينا نيجي نستدعيه كل مرة هنا، اتوقع يمدينا نفرم كذا. طيب، نسلم المهمة، يلا. بيودونا المدينة الزحمة اللي قلت لك عليها. It Oh, appears مدير والله we've سريع. brushed up on the basics. It does, and I'd like to be on my way. I've quite the list of things to do before we دقيقتين. depart. أنا عندي Indeed. دقيقتين. Remember that you can always train in Oh, our والله. barracks on the island if you're feeling rusty. Are your bags packed for the great departure? Yes, you مرحبا. know I get by with very little. You're not angry that I'm coming with you, I hope. صح. On the contrary, I'm thrilled that both you and Sir de Corsilion are joining our party. A few friends at your side in unknown territory is a boon. Ah, so the old goat is coming too. And there I was thinking I would die of boredom on the trip. By the way, where is our future governor hiding? I was hoping to put his skills to the test as well. والله مثلي. I have no idea. He had plans to celebrate his departure last night, and we haven't seen him since. You know Constantine. I should have gone with him, but my heart wasn't in the mood for celebration. The thought of bidding my mother farewell. It is never easy to say goodbye. But you should be going to see her now. She must be waiting for you. I'll meet you in front of the palace. Then we'll go and find Constantine together. Very well. I'll meet you as soon as I've said my goodbyes. رحت انت فين غدير؟ في لا لا فلن مهم الحقيقة. I've put this off for as long as I can. I need to make my farewells to my mother. I'll go meet up with Kurt in the city afterwards. What is this? Have you not been taught to knock? I've asked 1,000 times. Oh, it's you, my dear child. Mother, I'm sorry. I'm having trouble getting used to your condition. اوه هذه صيد سمك. Come now, let's speak of more Dura. pleasant things. I'm so very happy to hear your voice. هذا ليفل 67. You remind me so much of your father. I do miss him so. Today is the big day, isn't it? Ready كم to set بيسويها؟ sail for that island هذا everyone's ليفل talking about. 56. والله قاعدين يصيدوا سمك ومدري ايش. Yes, but the idea of leaving ill. Dying, my child. ها؟ Alas, there is nothing you can do by staying that would ease my suffering. قال ايش؟ One thing brings me cheer. They say the island is full of miracles, and والله we ما might أدري. find a cure. Even if I were to find it, I would never be able to return in time to. I know, احنا but it تقريبا brings me comfort ساعتين. to know my son has left on a mission to heal his people. Come now, it is time for you to take leave. Here, take this with you. What is it? A family heirloom. Something that. Take it and keep it with you. May it bring you good luck. All my blessings go with you, my child. Now, be off. انت في القرية دي. It's done. Sorry, Greenblood. Look, we can see the masts of the ship that'll be taking us. This is one sacred adventure we're embarking on. I hope this island will keep its promises. In order to know that, we'll need to find Constantine first. You're right. Maybe he's already at the port. He was so eager to leave. This will be quite the chore to finish before our departure. The commander wants to recover some merchandise from our supplier, but the transporter doesn't want to deliver. I did all I could to persuade. Nothing came of it. All the parliamenting fatigues me. But this is your domain. I wouldn't say no to a little help. Of course. Where is the supplier? In the lower boroughs, near the port. Right then. We'll put it on our list of visits. Where would you like to begin? I've been asked to pay visits to the ambassadors of Thélème and the Bridge Alliance before our departure. Their dwellings are not far from here. We could go there first. Very well. Do you think Constantine will be waiting for us next to the ship? I don't know, but it's certainly worthy of inspection. ليش؟ تركي معانا في ال party ولا لا طلع؟ هلا هلا. ديما ساكت. ذبحت التنين. طيب كيف ال fight معه؟ ممتاز، بس اعطاني اسهم خضراء، وش هذه؟ هذا للولد فجر فيها شجرة الجواهر حمراء. الحمراء الظاهر. وش طلب مني؟ بعد ما ذبحت التنين؟ والله ما ادري يا الناس. نخش وقت التنين وش خش؟ ايه تاخذ سن التنين، تاخذ سن التنين. And death to the others! جبل صح تركي؟ Drink a potion! صح؟ ايوه في الجبل. شلون التنين ابو حمد؟ والله شلون؟ كبير كذا، هو تنين واحد. ليه في تنانين ثانية قبلهم؟ لا لا، بس بفتكر شكله. والله شكله ضخم مرة، huge، حتى كذا تنين على سحلية كبيرة كذا شكله. رهيب ال fight، ها؟ اي، رهيب. ال game رهيب، والله مرة رهيب ال game. شقة Red Dead يا رجل، اخذ اللعبة السنة قدام. والله جيد، بس والله Red Dead انا كمان حبيته بصراحة. انا عندي هو Red Dead the best بصراحة. ادري وين اختفيتي؟ لا لا، فيلا ذاك صغير. وكيف اغير؟ وش اللي طاح؟ وكيف اغير بين الاسهم تركي؟ ولا ما يتغير؟ بالله تنقي اللي تبغاه. ايش ابو حمد؟ كيف اغير بين الاسهم حق الولد؟ كان فوق او تحت. Okay. I'm sorry. I'm afraid that I won't make for Okay، upgrade هذا. The merchant is there. بدي upgrade، بدي upgrade. Good day, good sir. How might I be of service? You can start by explaining to me why you refused to honor the orders agreed upon with the guard. There's been a انا misunderstanding, بطور الدنيا sir. بعدين انت تعدل Of course الدنيا. we're ready to honor the orders. In fact, I've already had a word with your master at arms. They're asking that we pay again, despite Should having I? Already paid. It's just that the price has gone up since. I've nothing to do with it. This is inadmissible. If you agree on a sum, you need to honor that agreement. I'm sorry, sir. I'm just an agent. And I'm only obeying orders. Your master has apparently asked you to demand a second payment for this merchandise. That's right. He told me that their attendant seemed to be hiding something when he passed the order. And so he must have thought the guard would end up paying in the end whatever he asked for. I'll be damned. And I'm the one they've sent to settle the Following orders. Yeah, we hear you. Makes one wonder which one of the two of us is a coin guard. Why don't we go and solicit other suppliers, Kurt? When we've already paid for the merchandise? If these thieves agree to reimburse the original payment, it's what we do immediately. And do know, in the future, we won't be shopping with them. Well, I should think not. This whole story sounds suspicious and stinks of a scandal. You're demanding a أركب الحجرة؟ Second payment but refuse to reimburse the one that was already made. I'm not the one demanding nor refusing. It's my master. This stubborn fool is pushing me to madness. You understand now why I'm asking for your help? لا. I don't think you understand who you're dealing with. Perhaps I failed to present myself properly. Lord de Sardet, nephew of the Prince d'Orsay and legate of the Congregation of Merchants. During our conversation, you explained to me that your master forced you to commit a crime. That's regrettable, especially as you will be considered his accomplice in extortion, theft. You know as well as I that the congregation does not tolerate such illegal activities. But I'm only obeying orders. ايوه. That is a shame. Well, as orders are the only language you seem to understand, I order you to return the guard the merchandise, without delay. Unless you'd rather your master is hung and that you finish your days in prison. As you request, my lord. I shall go immediately and No. ask that these crates be delivered to the attendant. Now that's a wise decision. Thank you. والله يا عندي حجار I was كثيرة ماني beginning to think this مركبها. would never end. You're certainly honoring your new title. Bravo! السلاح الازرق ركب حجرة زرقاء صح؟ Don't you worry ولا مو now. شرط؟ You'll get your merchandise. والله ناس يا ابو حمد. ايش يا ابو حمد؟ السلاح الازرق اركب له حجرة زرقاء؟ السلاح الازرق. اي okay، الاسلحه اللي لونها ازرق تقصد؟ ايوه. اي عادي. لا، هو قصده ترك الازرق للازرق. لا لا لا، ما فرقت، لا لا. بس كيف كله حجرة عميدة؟ قاعد اقرا انا. لا، على حسب التطويرات يا ابو حمد، لا تتعب نفسك بالقرايه بالنسبه للاحجار. والله حطيت حجرة level 4. شوف وش تطور على اليمين بهذا وخلاص. طور، ايوه، طور كويس، طور كويس. هذه. تنشال. لا لا، سالفتها سالفة الحجر، الله ياخذ عمرها. اي ما يخالف، يجينا غيره، بس ماني فاهم. خلنا نحط هذه الزرقاء وادورها على حجرة. بس انا بحاول اطقم اخليها كلها ازرق. خلينا نشوف فرقة الحين هذا. والله هذه بقت اقوى. بس defense نقص 5 وزاد من ال range، مدري، خليه. والله لا، والله نقص 14. الأغنية لحقتك لحقتك هنا يا بودي، اسمع يا اخوان اللي تقرون الأغنية. اقوي ال defense تركي، مهم ال defense اكثر شيء. والله ال defense مهم وال attack مهم، انت شوف حاول انك توازن بين كل القوات، يعني لا تركب الاحجار بس تقوي شغله واحده، شغله واحده بس، لا، خلي هذه تقوي ذي وهذه تقوي ذي وزي كذا. خلينا نشوف كيف صار هذا. Welcome. It's such a pleasure to والله still 4. Thank you for your visit. See you soon. بس عاد هذا. Sir de Sardet, I presume. It is an honor to make your acquaintance. Captain, you set sail soon. Have you seen to our little business? Yes, we were finally able to recover your merchandise. Excellent news. I'm afraid, though, that your mission isn't completely finished, Kurt. Blast me, I'm a captain, not an errand boy. The commander was quite explicit. Very well. What do I need to do? The merchandise that you obtained needs to be sent to Teer Fradee as soon as possible. But the Port Authority formalities for shipping take an eternity to wade through. And we've already lost quite a bit of time with this dishonest merchant. Are you blatantly asking us to smuggle this merchandise and contraband? I would never ask you to do such a thing, Your Excellency. Ah, but you don't mind asking that of Kurt? Well, now, if he finds an illegal, that would be fine. The method matters not. But this cargo must reach the Isle on the next ship. Marvelous. Well then, I await your return with ايه utmost هذا impatience. يزيد كذا. I'm certain you shall do what's required. ها غدير، خلصت ال side quest؟ شكرا. خش، okay. Is your hat out of style? Come to me. اي واحدة؟ اول واحدة عندك ايش؟ واللي تحتها؟ عندك مهمة the old dreamer. Lively there, lads and lasses! I promised the طب الأوصلين، merchants and their لأن prince we'd be off before the tide. You, man, carry that properly. That porcelain is worth more than your life. واحد راكب حصان يطير. There are some children we'd be best to refuse. ما أعرف. Captain Vasco. And you are? I'm de Sardet, the prince's nephew. If all is in order, we will soon be embarking on your boat. It's a ship, not a boat. Apologies. Apologies for my asking, but the young governor isn't with you. أنا وراكي. He didn't come home this morning. I need to find him before departure. I hope nothing's happened to him or he hasn't changed his mind. The tide does not wait. الله، ال music حلو. Perhaps he simply celebrated his imminent departure with a little too much enthusiasm. يو، خلصت فلوسي، الله. Is everything ready? We're short a crew member. The cabin boy is missing. But have no fear, we will leave without him if he does not present himself before the tide. Is he an important member of the crew? We don't need him for sailing or فين البساط اللي navigation. يطير ذا؟ He's أوه، only a هذا شكله cabin. حداد. He must have simply had a bit too much to drink in celebrating his departure. Like another I know. I doubt that. Jonas was never one to fancy drink. هذا الناس يبيعوا And it's يشتروا been 2 days since هذا last he was البورد. seen. No, I fear something bad has happened to him. Might I ask you, if you hear anything, could you report it to me? I would like to set sail with a clear mind. يلا يلا. When did you see your cabin boy for the last time? It's been 2 days since I've had any news at شو all. ذا؟ هذا It شفت wasn't زي out of the واحد ordinary أنا. until this morning. القرية اللي انت كنت My men فيها. have free shore leave when we're docked. But Does the boy know anyone in Serene? Other than fellow, I don't think so. والله ما اعرف حق ايش ذي. ما في ليزر عنده. This Jonas, does he have In tradition, we Might I have a word? As you wish. You haven't heard anything about my cousin by chance? To be honest, we were. Did you say he was my men's? That isn't. Let's go and find him. Happy to be of some help. I have a favor to ask before we leave. I'm all ears. We would like to load some merchandise. Impossible. You're too late. All merchandise must so. I wouldn't go that. Well then. Hellfire. Captain, I understand. I doubt it. Even if I wanted to help you, my quartermaster is a half. He's gotten into it. He's placed guards where all that is not in the way. Sorry. Sorry, Kurt. The commander is going to have. In that case. Be back soon, Captain. والله ال gear غالي مرة.